di dalam syariat, di luar syariat, mengapa yang ditinggalkan rukun dosa? Itu kegantilah bare jobatan itu lagi manoti indah oela saudara tolan sahabat itu kumati lagu sampai wafat tinggalan pun yang badan bagol seorang indah kantanyo malaikat kulai mamai kai rukun dosa tapi kok tidaklah kadang tentu macam itu. Ini dari itu. Ketian yang tadi itu mas. Sedikit tapi terkesan. Seperti ada terkesan. Tuhan kita Nabi Muhammad penggulu kita hai sahabat ditolan saudara wassalamualaikum katolan sahabat hai jo kalau kita ke mengaji hakikat oh nyawa jo tubuh nyata sakabe jangan disangkonde Odu alam ay kolisa kodu la jatuh sase orang mendengar samo nyuingi alim ulama banyak nak kiramat janganlah kita kabaca bodoh mumbang juga lapu manonan kuana juga bapu manonan mudo ko sado ana baku tiado jadi jo sifat namu kanyo ay Allah jo Muhammad di mano ko inyo o di mano mana tapi tunyo ko indah panggil kita jalan nasama kawata maribo nak mungkin biawa kamalawan buayo nak mungkin babi barana ruso nak mungkin tumbuh di kapal guru ada puraso dengan pareso ada puraso dengan pareso apa bala ay bapo bana cincin di jari oh bagara cincin karano di jari bagara tubuh ada si pamang kau iyo mati sebelum mati kau iyo wujud amnan sebenarnya diri tentu kejalan akan dilalui ayale kalawi kita nanangi tentu lalu kita turuni jale kabuki samo didaki kubala kuli lialaisi
suci supaya nadapi bijo nakai. Allah lah duduk di atas kursi di kepala jantung Muhammad berdiri di pakar jantung sabuku darah mati. Oh tampilnya itu di Surambi kini di Sanopulo Abu Jaya berdiri Baparang je Muhammad Taman Arwadi kau kalah Muhammad di paparangan tadi Nagari Makkah di makan api kau mana Muhammad anggota lah suci anggota sama. Ai masuk sarugo kampung Narami. Ai sabuanyo lagi kasih daun pandangan dimasuk kini. Orang lomba-lomba ai lomba-lomba menyerahkan anak pergi sekolah biar ke PAUD walau ke TK biar ke SMA walau ke SMA biar ke pesantren walau ke madrasah. Biaya lah berjuta-juta kau sawal lagi kau bawa tajuan nak kau menjadi sarjana. Oh malapi karajo kalau SK itu harapan bunuh joaya setengah barangai anak bersekolah pagi sekolah petang sekolah di malam hari gilo dia bapa mengajar dunia akhirat lah tinggal. Disuruh puasa palingnya lapar disuruh sembahyang itu nama lebana alasan di rumah kau bodoh joaya asalnya dapat keluar rumah kata kawan pai baraja gak sabanta baraja mati satu IBA sekiro nyuana gilo de malala nyugilo rawan kio sabanta kapayo kubuh kang lawin. Ai kalah panjang ada nawate dan di bawah kapariaman ke pantai rata nampak yang coba nak khawatir bom kasingkara kata Jomutiara mama juga sih dengan asmara kalau jo itu anak bersekolah alamat sekolah kepada di tengah alamat di buayan muridnya aja alamat di BKI SK keluar bunyi SK nya tamuak tengiak-ngiak ini apa nak direse apa nak dipanjang apa nak digawi dalo nak tahan yo nak tinggal jangan jauh yo Kalau gue Allah nabi tolong masuk, bodoh
Dari kartu-kartu siya. Yang kedua itu kan dari kartu-kartu ini. Nah itu makanya saya ibu jadi apa? Makanya lu teli-teli ya mati udah teli-teli. Di kami badu dari mana ada guna mulai
syari'an Al-nasu tarikan Tarikan bin-nasu Hakikat tergelih Ma'rifatlah sasih Ma'rifatlah sasih Bin-nasu ibadah Al-ibadah bin-nasu Al-ijarul amat Kagak-kagak Cubalah faham depan dia doakan mengajak kanan nela syariat syariat lanya to wahana kasar mana jokan rukun kababu aman dagang ko pula ala tapadun asa itu tak ganti ila bare coba ai itu tak ganti la bare coba itu ala di manoti ingai oela sudaro tolan sahabat itu kumati la ko sampai wa badan bagol seorang indah tonan hanya inamu ayam menjadi ayah nyonanda bang orang malaikat aku di dunia dan ninyo sase aku kemana nyokan dendela kajito alaikan tanyo malaikat kulai mamai kai larupun dosa tapi kau tidak kadang mula ayah siaran nyowa siaran nyoja desa bandai itu palulala kela atau marosi para saya di kubola indah bamisa ada orang malaikat yang datang mendawa abun nilainya aikan itu dana ayo marabu kawa imabuka wajadilah tuka kemudian itu orang Nabi Yoda artinya kanyo malaikat siapa Tuhan kamu siapa imam kamu alai donati alang kulu kamu alisano sijai alam nyasati maka kula Tuhan ai kepada Rabbi ai suruhan Allah indah ditoleh ai awababu ai sakanda hati ai asyara suruh asyngalanya ai pribaya ai kanai jumati ai di dunia ai namoga pengajian torika lapapun itu Daudi Muhammad oi Daudi itu Daudi ojo dengan ojo siapa yang mulai dari sabita jawab ai malusa cile atau ketinggalan untuk di sana Duduk lagi nih. tinggal di sangko badan ledakan sudah mana anak ibu nam lagi anak puluh yo anak sekian lade banyak jual de lela cukup lade pakai ala kamanya di mana lade to lagi sila le oi saudara lagi tolak sahabat
beriman nipi ai utang labana ladela balang pilam hai sanatan no to bolia bibaya jo pingeti sagalo harana to kala diana anadi so ala panadi yana la sana lagi yana lagi bari babu ila ena sana de bapa dina menjadi adela kumuna la dena panjang den rasa kina menjadi la ibadah laka Tuhan tali badali ala masuk ala kasaru ala kamu nami wahai sahabat la ditolak saudara neo soal pengajian layo jadi saingo iko sebagai yola disambung curi toyo rekan cako jadi tuai rekan kami memang sama tukang curi ko dari yoto panala singala yo yo paname barayo sabana yo de panala muila bisa ingo gala pino tola dibuenyo apalagi memang yo de bali yo bujang banana kadu Lu lang lia. sabana yo la yo sege yo di panana la yo ma memang hati bali yo mungkin indah kabaru mahadanggo layo saingo la bara buiki minan kaum latino tino saingo yo nantino tino la patah juwe sumangenyo karano kawana gagana konda mina juo na baru matanggo mungkin masih yo menikmati iyo bujanan de la puayo ayo saya yo de la badala loyo la lola surang sajo yo samoi yo bagini itu indah kasana kini dalam dado jadi kiki ade bagini sanang de la yo la sudah ini yo contoh ade nyo sajo muda yuanan la di samping ambo yo de memikirkan bahasa di sampai kini dia lamaran boyo aku lagi tajam adega sabana iboy de hatinya macam dia nak gaganan ko sampai kini yo maran boyo mungkin santo yo de palalai bakato yo balia uchado ai kalau nama nengala si o yo mungkin la dunia aku lagi kamu yo de yo balia yo batambo ya de galimo tapi yo tolona la de si yo tengang puno atinan si onang ko bayo yo de nyota o bisa batambo yo agati ko itu sakadar la vejana dari kaminan le badu o takuna kini yo de lati bo kuasa to yo jangko yo akalai kamana jawatanyo manyambui kayo yo de nanti do tatu si kala de nyokito yo mananti nunggu yo manunggu yo de jawaban de yo de mongko dan basamu inana yo lana ubanyo babura mananti lanyo to manunggu yo de nyo to di tapi yo jalan rayo ada masih sarato kala son mama cayo ana ode talingo mere iyo le jobe ada nya toju so pir iyo de mambao antara iyo la siapa memang iyo kambang kampi yo pamilan di boe nyo ode nalai mananti jawa bandari kami niyo nalabadu ini yo itu nalenyo bana di malam niyo hari nangko jadi buai pertanyaan dari jet angkasa sabanta jako para kero yo pengajian niyo memang baliau tayo masalah iyo lana nyori de tolana niyo la de maraso jangan niyo dirinan kato orang diri pulo
namono. Sedangkan iyo nande alasan bagaimana dalilnya de mengatur. Kiro iyo nan itu rekan kami nande batanyo. Dengan iyo pertanyaan maramayo butuhan ibu benyo. Para so indah ini kasuapan na Arjuna hai malam nangko. Namula di sana balon kami, iyo ay kamana jawab tanyo. Iyo terlagi lala dahulu, maadiyo la kami pinto. Karano iyo si panonton, o di pandang la nanyo mato. Ondela mila denantuo, iyo nala sene karanangko. Ako lagi kau may aya-aya, iyo na jono kau mundo. Memamana tinanenyo, bana pangajian tekanyo de batayo. Oh di dalam pangayo na arjuna, Ikola menjawab tanyo. sasuanan kami patamina. Karena doyo de mangado. Iyo ko indara nanti makan bayi dan de bayi ko. Ko indah puno nanti ko, tanah bangan iyo lagi boyo. Ko indah pulo lagi isang taat kulit kami nan bayi ko. Indah ay padoner kapua Halata iyo paramato. Ko indah ladini jari mani cincin niyo tapasang nyo. Ko na indah na lagi lae, ola ke ato nan de bayi ko. Maalum tipa kami gadu, iyo ay anak mudo-mudo. Memang nade nalay mudo matahayo katunan laduodo. Olayo namu pertanyaan, Nilai kabana jawab pulo. iyo ay nangalang bismillah. Nilai kami menjawab tayo. Ito yung malanang kajawaban, dari kami yun ang baduo. Sama soni anan lemutuhan, anala sini diri kito. Obar na mo nurulaya, ito na nakalaga na mo yun. Ito ba na dinalay na mo diri sa wakatuyo ng ladisano. Opo ikaji denyo alam putus yung kanamo yun. Arati alam nyo dengan kudus, alam na suci sama tomato. Oni ko na niyo de alasan, Memang kalayado de mangato. ay sa tanga kurungan de manyabu. Sa tanga guru yo de mambaco. O ketepatan di suri al-ikhlas, dari 1 sampai de akhirnya. Ade la de Al-Quran supaya nak laki lapi jayo. Itu yung malabang jawaban. Ay dari kami nanti badu. Tala dia de tak kurang de kami minta yo maaf pulo. Sepanjang tolan atanyo de lang kami jawab mo ko bahasa mo. Satu la tolam tanyola, satu pulau dijawabnya. Lebih kami tidak mengurangi 30. Ay kalanan basilaway ta ubaba orang ay para karo. Dalam kanay dawatan tu kami kamandawa pulo. O dalam kanay danyo seni kamandawa tanyo pulo. Tentukan nade tolande lai ulai de kamponyo. Ditantang lanyo diri ditambah banala surahnya. Onde oba pindah ke alemu ionan Muhammad iyo asidiri kita Banana mo diri sa wakatu iyo walati sano. Ko adolay ba alam ay di alam dengan mano. Salatonan de al
sakete kalai iyo samarono Yala desangi ni bada cheba agi aide no moto ayo no rela tika wandio jawab belakanya sama iyo jangan hilang saniti iyo jangan lupa senegala hormat iyo jawab belakanya onde odi pasantanya hai irama iramalanyo pop okaniko denamonyo irama tapanuli atau irama hebat akaro irama perjuangan di tahun iyo ampe duo sama suai mama amoli ejengo yo masunando nuno sama sodenyo itu musin rambu yo lakaribo Masoedenyo itulah yo sini iwa antah di mano dimasolanyo itu masuk Jepang lanjo balado di tahun yang pelimu kong nasalah mola baritonyo oh dini masuk itu rangawako usilarang bulano oh sampai daerah Jepang kinsne sampai ke Tokyo ay sama so pesawat tempura palapa pisang balyang yo sama so kereta api baraso hitam dahulu sama so pesawat tempo dari Batang pisah yo babuenyo sama so kereta api Batang batuang jambatannya Lawele samo sindi situ naniyo pasotinyo di situ lanyo bana mangaluakan suaro I don't how no gay oh no gay doge Arupati momagodang ale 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 Arupati momagodang ale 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 Abadar bala merah dilihat putih bala merah di negara ale ale putih Bohina Sudena la do polontong peo gei Inang senyum na pinamanagoda inang dulang dogei Oras ba Itu iyola ihambanyo wala dari kami ay bado Irama iyo penjajahan ladalaga pangaladulan mo Iyola nanegaya tira bagaya ay nyoyo Kiniladula patang pasirakan Ibari kada asalero Apalagi nalating na kinilay nantuho latuho sa Diyos Salatullah, salamullah ala toha rasulillah Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah
بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله si padi mudo makanan dalam ala dengan maraba Semalam lahi hai dengan itu manarang lagi dari maka semalam lahi nabi itu darah manarang pada dari maka pokoknya hai nabi itu umpama bulan dan sedang terang semalam lahi nabi itu tanang larinya oleh lomba semalam lahi nabi itu tanang larinya oleh lomba salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin nabi abule mukonyo sinabi kita umpama bulan sedang penuh semalam lahi nabi kita bunyi tasbih lada bagaikan ulu semalam lahi nabi kita bunyi tasbih terangnya bulan di malam nangko terangnya indah lagi berseri indah lagi berseri semalam lahi nabi kita padamlah api pada orang manusia semalam lahi nabi kita padamlah api pada orang Salatullah salamullah salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin la yabimillah asal dan husin lasiana alim mati lagi baparang kai kaduyo saja paninggal diri nabi banyaklah orang dan indah puasa saja paninggal banyaklah orang yang pandu salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin nabilillah sajaknya badan kinilah tua atinggi aconyo pandakiangai hati di dalam wah acut laibo mangana untuk coba rasayan wa oi Omano laga buala de jange jini lagu ya abana la jala wala na dinda abana la yola ilagan tua kok singan tula de lagu ya tungki sabatang lagi bawa patang jo pagi ahai ala de la ama male kuno mo jala
nasib kasia yonde disaraka Asawa gadang jelo buah upai padi sarato lajo kamangnya. Di mana harus majunta neliela kami dewao asa dan sasang bakakoto tanang siwara bangka semua malang ay ora bakutiko malang nyo kawanay sa panyangumu talang orang rabakakan tu talang awa ingo nilapau jamarando lalo mangantu ako lebabini yo aduh kamani Ganay kami oy tanggwala bada de iwasura sana lama somu tu ala nadia ala barasaya allo lama itu ala maraso kana na idesa na dengan ibadah ajo bulu latalakan ba itu bana nasib dengan wala itu ala na iyama ala dari kami na la deba iyama to la ora to la deba itu nenglah dia ini jo kirama den alamo minta babi nikah orang asing. Layo saya la desa generasi ko sampai kini ndak mau ayu. Ande layo kalau dia goyo de gale nyona mata bagia tabu de ai nyo. Yo sana la si wai yo ai bai buati yu. Ande layo memala la si wana alun bani baru mah tanggo. Yo bisu ababi nilai yo agak yo nanyo jando hati dan mamam pikiran guncang aku manta tulang mandang cabi si kain kapan di tengah rumah jua mande dilapiak pandan hati nan risau alun tabale kasih jo sayang denai batinggalkan aru amarupo di dalam mimpi kita cari hati memancing tangi tagagau badan sayang kamandenan alun sudah kasih dipisah sabilah papan hanya tinggal maoi tanah kuburan hati wa gamang pikiran ramah umang tatulang mandang cabi si kain kafan dia rumah tabu jual mande dilapiak pandan hati dan mamam alun tabale kasih hajo sayang denai batinggalkan ya ruha marupo di dalam mimpi tak capek hati memanci
gagau ada sayang kamande nanalu sudah kasih dipisah sabilah papan Anyo na tinggal mada tua oi arwah lana nila mga kami batinggakan sadang nyuare kasih sayang abah bajalan ibu hati dilalui malam matunan indah tapi ciangkan dek biasa abah dendangkan bagal hijau para saya salamu kami abah tinggalkan baik nyo sangsaro bawa nan batang guangkan Mbak Cando sulu pujuan dinan kalamba oi kamanola bansai onde wakanduang katampe tompa pulang matu cakuang semakin dalam hati mandesa makin runyam manangi depan buangan ai matu cakuang semakin dalam hati yo benar muak di dalam samanja ayah bajalan itu yo lagunya Salmon memang modelan lamon yang elan muak yang iyola de bajelo jelo iyola soalo la garu tapi gadai anju Allah subhanahu wa ta'ala tidak dolai yo talaku dua jo iyola itu la kamahi burla masara kainan dimmo ko perpisahanku tangisi hanya pertemuanku sesali oh bagaikan langit tiada berbintang mendung tebal yang menjadi penghalang bukan perpisahan aku tangisi hanya pertemuanku sesali bagaikan ulu tiada berbintang mendung tebal yang menjadi penghalang bukan perpisahan aku tangisi hanya pertemuanku sesali mungkin ini takdir yang kuasa menjadi hanya cintaku hai orang yang dalam menjadi pemisah dirimu diriku tak berdaya oh biarlah semua ku terima perpisahanku tangisi hanya pertemuanku
antayin na. Ay dari kami lang badugo Iyo kandi tambah duo Iyo atu kwa ayo tamanyo Odelayo antala katakan halagu nyoyo lana moju Iraso ide ngoban na yo denalan andini malam nangko Aduhai sang bidadari benarkah kau membenciku ataukah memang kau tak sudi lagi? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa cinta di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa cinta di hatimu? Masih adakah rasa cinta Di hatimu getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Walau kau berdusta, aku kan terima. Apabila dirimu tak mau bicara, biar di hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa sakit di tanganmu? Masih adakah rasa ngilu di kakimu? Getarkan bibirmu, bicaralah iwa. Walau kau berdusta, aku takkan marah. Apabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu teo padaku. Punta le sagadang la pondo sa kadar menala kapaguno malum la denyo kito bahibur sa malam nangko Tuntu ala kaparin tandende hati ala konanibo layo datu ala de maringi la de katuku ala ko tambahnya ala de karano datu amaringi sabanaga daw saliro la supayo la sidi wala de tabu ka jatu hatinyo Odi zaman Japang hai maringi kawin ju sidi kaya nyo memang ura awajua sabana tinggi hai sampai la de badanyo sayang sayene rambutnya panjang bakat tombe pulo isa panjang la taliban wa akayo halasanyo mulai la bakudina maladi garabayo lagi zaman Japang la maringi batam sajuro Siti Nurbaya aga pito o matonyo lesa mana canting obatawi bulu matonyo sangine saya isa baladonyo agiharinso sabanjang la tali baru akayo halasanyo mulai la bakudina la kambing hitam la digarabayo akala la mardeka la maringi na la babinyo Sidi
asam lah katianyo. Oh ya maunya lama 10. Sapanya lah tadi baru Oh akadu alasannya. Onde mulai lah berkucingan. Kami kita menjegara benyo. Dari jamilan kadu. Ajari dia nan lain
Ajaran mo pa na ajuan nila ampe la de binyo. Ampe la de ulang nyo. Bernadette ay datang ke rumah. Ratu adia buru calianyo. Awasapo inyo malenga. Ibo atiwa sana la panahibo. Alukang tudenay babini disiko. Danyo beti lalain calianyo. Usala denay giharo juwo. Ako kabasa tu Araso ndak mungkin antara kita jauh bedanya. Dia umpamu si tintin name. Denay ko hanyo intan parmato. Lola kita abajale jale hai. Pado mangasai suaharinyo. Ajari nan lain. Usala denai adiharo yo. Ako kabasa tu araso ndak mungkin antara kita ay jauh bedanya. Aperna denai datang kang mah. Aku adia masambal tunyo. Lain sapo inyo malenga. Ay jatuh ke dalam ay salero. Alu tanto adia asli denai. Arang tu adia puru asangko. Atadinyo tolan abagara kulo. Atantung nyo kami. Abagara kulo. Sekali di sinan, sekali di sipo. Hujanan do pane, babale biaso. Dia limbago. Ia dagnan nusa pusakola mo. Ayam bakar basia ay rajalan ayo. Tapi dia naman dia ay baru mahtango. Itu gara-gara isu badan ko tu. Abadan la sakit la mencari natakao. Oh lagi rumah tanggo, la bale gopiko. Yo orang rumah namwa indah bakasapo. Ako lagi Joanna, aja joala kasadonyo. Sarato mama rumah ba itu pulo. Ako lagi rantu, ayalah mandiangko. Ay di situ la de nyobana, gae tayo. Gatuh la de kadalam nilai ay salero. Kati pa menana mandi la kucika pa menana gato. Labi kata paniti panutui ay lakato-kato. Kamu sadi jalan mana kila manura na jalan la kasura. Awa busu abini lalari. Ako baganti jo daunano.